Aé misi bagus. Memang ayo aé bungut ya aé lemu pemunyi. Nuung cang mamarek ini, saja cang mamarek ini. Marek I Bagus amplongan nyinda. Eh, ci sing mapikir jadi selingsir. Nah, yo pikir cang, eh. Eh, sampean, Dre. Ci mau bela ajak gelah apa ajak gelah? Loh, kénten. Tiang jadi ngiring sama magang Gusti Bagus, ida yang mau pakai tiang, eh. Sing kéto, sing kéto. Pejabat. Eh, oh. Woi. Ada pada bos. Sudah minum kita. Eh, awang, awang. Eh, mantan bendésa, itu kerjanya. Eh, mantan bendésa, tukang artos, dari dosén, profésor. Wah, mantan bendésa. Tukang artos. Nah, main pakai hadong kena dong. Mau anggap mak wak aja. Ujung-ujungnya masa awak di bangkel. Eh, anjung, anjung ya, anjung ya. Anjung ya. Nak marah apa yang kos ada ni ya. Nyokok ya. Nyokok, nyokok. Eh. Iya. Nak bawa cucuk. Hei, tak sih, kanyong anjot awaknya anaknya. Kenapa? Bawa mak desa. Yo, angkat kaki si bawa, si cewek ci bungut ci bawa. Ampura tu, Pak Yang Dokter, sareng Ibu Dokter. Yakin, yakin. Nyong, eh. Eh, eh, ayo, ayo, cincin, ayo, sini. Nah, nyong. Ya, lupa sih, bungut sini mau kacau. Oh, kok ayo, ya, oh. Aku, ya tak rame, aku nyonyon, tuan. Ngéngkat sana jadi kau deh. Nah. Ya, lelah, lelah, lelah. Karena Gusti Patih Agung jagat awak semua. Jelema sing bisa nyidra boban jelema, jak tiru. Eh, apa nak, apa nak? Ah, kenapa Patih Agung ada ke buku oke? Dasar, dasar, satu, kan, dasar. Dasar, dasar, satu, kan, satu, kan. Eh, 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 eh. Tangan aku dapat nyemak nyonyok iya. Apa sih? Nyinyik, nyinyik, nyinyik. Nyinyik, nyinyik. Oh, ya tuh. Yén sing té cai kebatek parekan saja. Dunia pada jelema bikin asli kajakan. Mulai enton ae. Angkat apa tuh? Eh. Semeng anaké buka cai, iya, kelincak-kelincak dini. Ada. Di karang kematian aku jaga kencang. Ya, ini Gusti Dija, Surah Bagus. Gusti cai? Iya. Nak ngudiang dah tuh. Tapi kadang tuh, kadang masalah di orang jero aja pecuat, udah nih, tiang ubar. Nggih. Gusti Ngurah, nggih. Gusti Jaina ada masalah. Nggih. Ajak nggih. Ajak aja nih. Nggih. Nggih. Yo kadang-kadang ini kan, anu, paling kan. Paling murah ya. Si. Nih, kok. Nih, kok. Kok. Penting mau begitu. Dia makejang sing ada belah angkuh. Nyaluh, nyaluh, nyaluh. Nawang ci madan tur singgih pasa. Oh. Nawang, kéngkén bener-bener bakti kén rama, kéngkén bener bakti kén tua. Nah. Woi. Ci. Ci ulang, ai, boy. Duh, ketuan awak. Awak dadi jelema jebok ngajah, bener, ngisin galak, ngisin keneh, anu, pang sida bener pragyan. Pang cara tema PKB jani, kéngkén cara cai meningkatkan sumber daya manusia unggul. Saya tidak bisa pura-pura lagi. Ampura. Ampun tiang banget tutur. Jak ribut tentang siang, Bo. Ngajak dini banget tutur, ditu abang tutur, perangkat simpen tutur. Ada buangan pipis ini. Menakon kuah. Begitu nyetut aji. Dadi tiang nyetut aji, nek setut tiang aja tiang. Oh, nyakur ramo, nyakit ramo, gitu. Dong apa mirip pelih gedé sen raman cening kanti sakit jani apa? Aji melet madué mantu. Hah? Aji melet madué cucu. Di subané tiang mangkin keralian tiang, tapi nane mantu. Tiang lagi ngalih kurang kuliah tiang ten bisa meluon-luon. Nunas tiang lengis colék, kayu tiang bangun. Kemplang tiang. Cincin aja nih. Masian tiang. Tundung tiang. Aji enggak tiang sambat no. Ijo sayang aji kan tiang. Bener. Ajin jeneng ngurah, nitih jeneng. Munyi mitong-mitong banget jeneng. Yé, ayo. Gumi keberkahan. Pragat no. Panak desa pragat no. Ijo sayang aji. Yang le. Ya, bisa tepung. Nenek malu. Bawa kejang awan ini. Kéngkén tegak ingurahé. Pepatih kanggo, kali jani nyet bén kanggo nyén aji. Masa nyén aji ngurahé, lumaksana kadi kéto kapan ngurah. Pianak ketitik, pianak sing bang idian-idian. Apa katon téh, api ngelah bener, sekaya ngelah di dalam kali gaé, nyén kal gaéna. Nih. Ya. Aji sayang kaping cening. Yadiastun sing pianak wah basang aji né. I Ngurah di Kraos. Lontar majalan ini di jagat saka dipa. Mlegendang anak empu cening, nyakit anak empu cening. Aji pramabéla. Aji. Pramabéla. Apa kerja dewa sekolah? Sekolah. Kéngkén tengah mangkin tiang nyolek mangkin tiang merabian bénjang tiang madué putra. Suba uleng kena bakal ngalih somah. Sekolah buang yang undang. Nenek malu. Pang sing ngawak anak aji ngemang jeneng bekal. Nyén mirip ada gumantung di tengah jenengé. Ada nonton mau. Nih, sentuh. Aja. Ané kéto-kéto demen nang cening. Yang nista pajalan cening itu banyak bener wibawa, aliané calon somah. Ya, cening kawin putri ini. Putri. Iya. Dia anak jago, putri jagat Sukodwipa nya cening. Siapa nyaro barang wong to? Ni kéto kalau Bang Aji kawin cening. Ngidang. Yang sing ngidang. Aji nak beto kawin cening. Tapi Ya, Ibu modern itu, Pak. Tapi Isin bangunané sekarang kepatihan dadi besik né. Dini dadi besik. Pinaka sarana mula bakal marasa uyah. Ngisin kena cening nyén dong cening. Ida Anaké Agung dini sekodepo, nautang. Ya, juga. Jaga alih dadi kemu pagedong. Wong Intan. Hah? Sing kéné, sing kéto. Nganten. Nganten. Oh, jangan nganten, nganten, nganten. Nganten, nganten. Nganten, nganten, nganten. Oh, tepuk cai. Kéto yang galak, mesti jadi yang coba banget. Iya, anu, kok cuak langsung. Wah, goyah tuh. Bekas sinah dadi bocok gedong pahlawan cai. Wéh, wéh. Yang wéh, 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 wéh. Mau kemana lu, wéh? Wéh, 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 wéh. Mau naik. Cik, mau. Cik, mau. Yang belas, yang mancing, yang belas, cai. Mau anu, bro, yang aku main. Kéné sok ci mirip pada ke tunas cai. Satu. Hah? Oh, pipis. Kenapa? Kalau ada masih inget Mas Oma. Kalau mitra. Mitra kalau ada cai. Sing bani ci bertanggung jawab. Baik. Aku jawab pengen nih. Ané jedén sepadana. Ah. Wéh, sing kocol bapa mapulitih sampai cai. Betul, tuh. Oh, cak. Alih wak sarana. Tolong minum. Lung bata alih dubal. Yang berangkat benjol. Enak. Ayo, ayo. Né sekalané lungan bata. Yén suba astrayan bapa jani, yén bapa sarana, yén bapa guna-guna. Jani bakal urip bapa, diangon bapa urip, watek sawa bulu. Sawa bulu tuh. Ini muake. Tegak muake. Iya, Bu. Siapa apa, kan? Ya, aku ya, muake. Oh. Mara ulun sipah. Saksada! Aduh, imuh, imuh, ya imuh, nih. Imuh, nih. Imuh, nih. Imuh, imuh. Ondén madan jangkep, ulun cunguh bapa keramat bapa jani. Oh, imuh kok paling, kok paling, kok. Paling, ya. Sing kok apa aja, nah, ya. Apa tuh? Apa? Bas ngada, nih. Oh, makanya. Ya, ya, ya. Soalnya nih, anggon nyabat anak luk sing kena angkai. Nyén jedot cai. Oh, yén perah tumuh bapa nyadua sing kena. Oh. Bakat-bakatnya lho. Bapak, ibu poster ngelanak cening ada anak bajang. Sabatnya tuh, sabatnya. Jak sabar. Jak pasti kau cai dah hak tutup kok. Ayan, jangan berantem, Ayan. Aduh. Ancen, Ayan, ancen. Oke. Hei, jalan, Cai. Ih, jelek, Bos. Ayo, nak asam, Bos, ya. Asik, yang penting yang mana, lo? Sore pewayangan. Rama kelawaning Sita. Yén ajak dua. Cang. Romeo ajak Juliet. Romeo Juliet. Yén Cang. Lila. Kenapa? Terus digulung. Paman, itu masih budi. Ya, Ratu Agung. Bang Geger. Semua ini yang atas senjata lu. Cokor I Déwa, nak kula minab titiang Ida Sang Hyang Widi sampun kénten ring Palungguh Cokor I Déwa. Ya, kéngkén ja carané nang di, kéngkén ja Semara Ratih, ajak adem. Yén raga né, raganya ya kéto, nah. Ya, aso. Oh, kenyangné manis-manis. Yén kenyang tiangé kéngkén. Manis. Manis, manis. Tapi kenyang tiangé. Manis, nah. Cara kenyangan buluk. Manis, nah, kéto. Mapan jani, bengi kéto masih kalawan céwa. Nah, suba madan pragat, larang ané madan brahmacari asrama. Yén sing mangiraga suba pragat, guna saja majeng ring Ida Hyang Begawan. Apa mengkuwi? Mapan né ada bekal. Kuwi tulis itu. Pang sida iraga pejangkopan. Kéngkén ja carané misi, kan tidak ada dua, ya. Yén dipunangge buka jani. Adi kalintang kalistuayu. Ini ada apa tuh? Napi nika, napi nika, napi nika? Napi, napi, napi? Dan kumpul aja ini. Aja nih, jam buru kan. Ya. Gelah suba madan pragat. Yadi tiang Purbasari masih suba madan pragat tunas. Apa men buin? Yén sing mula nutup pajalan. Baos ni Ida Hyang Ibu Agung gelah. Ané ada di jagat ini kita pang sida majangkepan. Lan jani tangkil Ida Hyang Begawan. Mapan iraga suba madan pragat, makejang suba jangkep. Lungsur pamit ring Ida Hyang Begawan. Pang pajalan masih anggah hukum iraga. Dados sisia di niti pasraman iraga. Akhir, tangkil Ida Hyang Begawan. Yén amoné kenyem I Déwa sing ngajak dadua. Oh, merasa lu masih cai. Cai. Asal bo nyak makenyem. Oh, demen aku. Mangkin sampun polih titiang, Ratu. Tiang nunas wénten panyeroan. Kal tunas. Kalau apa? Mangkin kulon. Kulon sarung. Coba kulon belang-belang sing gede. Ada kulon belang-belang di balik. Ini terima kasih. Apan suba berangkat I Déwa nunas saja apa. Apa ané bakat I Déwa niki? Apa ané teleb I Déwa ring abianan I Déwa né? Patut I Déwa ngelingakan ring panjak-panjak. Lo masih cening ayu I Déwa. Nah, mapan suba pada maya né jani I Déwa suba berangkat nunas saja. Mawali I Déwa buka. Kéwala tembang ané jani aksana niki. Bapa sing ngidang yén marang I Déwa ka puri. Jani pamekas I Déwa cening bapa si Déwa. Bapa mapititip aring I Déwa né jani né. Mamargi I Déwa, nyak ada peteluan, I Déwa ka tengen, I Déwa ka kiwa, ka ngalih. Lagi mau lali tiang lagi sisi tiang kawan. Dan lali taler titiang ngaturang dahat parang suksma. Sampun prasida ngicén padéwékan titiang. Mas saja melajah ngaji sastra, sampun prasida puput, dumadak dumadik sangkan Ida Hyang Begawan, titiang prasida ngénten jalan kemejan pamungkas. Oh, né mula abdiang aji. Pang idang I Déwa pinaka tedung jagat manungsa sendiri. Rikalané suba I Déwa lantas nglinggihang singasana. Olih jai panjak, selehang panjak-panjak I Déwa, nikén patut ané baang I Déwa ngidih, nikén patut ajak I Déwa. Pang idang I Déwa makureksa, niki adnyanan I Déwa né. Lucu-lucu I Déwa bakal nyalahang jai panjak. Yén sing ada bukti niki tentu pesan. Yén unduk duda I Déwa Surya, nu ada sisian-sisian bapa ané bakal ngayahin angan I Déwa. Déwa budal I Déwa. Ini masih inget. Inget beket di puri, yén bos seken ka di puri, pang ada utusan mai, mokasan mapan dan bapa nu suba rauh di puri. Sampunang manangsaya, bangkiang titiang jagi tangkil mriki. Duaning titiang sampun puput, nunas saja niki ring pasraman ring Bali. Ring nepang mangkin titiang pacang nglungsur pamargi, nglanturang pamargian sané kawasta, ameh pinih tur mani puputang grahasta asrama ring punika, Ida Hyang Begawan. Pelih dalan I Déwa nento ni. Yén dini bapa pinaka guru pangajar. Bapa saja nguasa ya. Kéwala ané patut nguasa, belin ia né, semeton I Déwa né. I Déwa pinaka tedung jagat pang maciri I Déwa. Keneh adin I Déwa kema ka suku. Ada bagawantan I Déwa tunasang pada wasa. Ada pangabih-pangabih I Déwa né, para panjak-panjak I Déwa né, pang maciri kagungan I Déwa mendak. Inggih, matur suksma indik pamargian punika. Titiang pacang pamargian papripakan ring puri punika. Mugi sida pamargian antar titiang ikut pamargian titiang bagian grahasta asrama. Ring Ida Hyang Begawan prastitiang puniki. Inggih, kula tunda Déwa Surya. Bin mani di subane suba lantas I Déwa sida jangkep, bapa bakal tundun. Inggih, rentakan sampeyan. ngalang kasét Ida Ratu, pang sing ngalang tajeg Ida Sang Hyang Baskara. Ampurayang buat ring manah kedamatan titiang, salami wénten nunas saja ring pasraman, taler Ida Hyang. Tiang taler suba pamit, Ratu. Nah, mulih, ya. Nggih. Wah, kondén tamat, tiang mulih. Tapi biasa tiang tamat, tiang hormat masuk. Ada tiang harus masuk, tiang celap-celap. Nah, nanti mau pamit. Udah iring, berangkat. Nggih. Ya, pamit. Ya, pamit tuh. Jadi mau pamit pasti. Wong dini. Bang, niki nak karajan, ngenten ini. Niki aja, Mas. Ngember sarung. Kalau kurenan cai. Nah, nah. Paman, modal hadir, itu masih bibi. Ngiring lah, pamit, pang sing ngalang kasép ke jalanan. Buat dulu nih. Adi mau banding, cai. Cai nunas saja, cai bener banyak.